Anochi nos ta selebrando Earth Hour. Earth Hour ta un evento global, un inisiativa global kaminda personanan rònt mundu ta paga nan lusnan pa un total di un ora, anto asina aki por aportá na nos medio ambiente. Generalmente esaki ta pasa e último djasabra di luna di mart, entre e orario di 8:30 pa 9:30 di anochi. Nos a invitá nos asosiadonan huntu ku nan famianan, un total di 60 asosiado nos a logra reuní anochi pa asina nos hasi un night hike event pa nan, anto selebrá esaki den nos naturalesa durante e orario di anochi, anto asina siña nan òf duna nan un tiki informashon tokante e importansia di kuida nos medio ambiente. 60 asosiado. At this moment nos ta saliendo for di Tele Aruba, esaki ta nos promé stop, anto tambe lo bira tambe e final di nos hike. Nos lo pasa pa bou di e brug di Pos Chiquito, anto nos lo hasi un ròntje, kaminda nos lo yega na un spot ku tin un par di old mines, anto einan nos lo duna un tiki informashon i despues nos lo bira bin bèk. Tur aña nos ta selebrá Earth Hour, nos ta hasi di diferente manera, anto e aña aki nos a tuma e inisiativa di hasi dor di hasi e hike event. Si un persona ta deseá di partisipá, nan por aserká nos na Human Resources, anto nan por sign up direktamente via nos link nan, òf tambe papia ku nos, anto nos ta sign up pa asina por join nos den un di nos eventonan. Mi ta deseá di invitá tur asosiadonan na Aruba Marriott pa si bo ta deseá di partisipá den un eventonan di Earth Hour òf den kualke di otro evento ku ta asosiá pa sirbi nos komunidat, nos mundu, please welcome, anto sea aserká na un di nos HR representatives nan, anto nos lo ta more than welcome pa asina sign up pa selebrá e evento aki.